Inggih Ratu Sang Atapa. Ri sasampune Ida Diah Anggreni rauh irika ring tengahing guane, ri sampun Ida kacunukan sareng Sang Anangun Tapa, raris ne mangkin mangandika anggan Idane. Inggih, mapidaweg titiang, Aratu, Aratu Sang Nangun Yoga. Asih titiang matur bakti. Ne mangkin banget titiang nglungsur pasuecan, Ratu. Durus ne mangkin aksi-aksi titiang puniki, Ratu. Antuk Ratu sampun ledang. Riantuk anggan Palungguh Ratu sampun prasida ledang sueca ring pasikian titiange. Nulungin titiang I Waduk. Rauhin anggane Ratu sampun prasida ledang nulungin padewekan titiang, titiang puniki maraga luh. Suksma aturang titiang. Wantah prasida titiang ngaturang parama suksma majeng ring anggan Palungguh Ratu. Neping kalih ledang Ratu ngampurayang. Ne mangkin ping kalihne wenten atur titiang majeng ring anggane Ratu. Dumugi prasida raris anggan Palungguh Ratu ngampurayang ngaksamayang pasikian titiange. Langya purun titiang ngobah. Riantuk sakadi purun raris langgah-langgana pasikian titiang ngobah makadi yogan alung Palungguh Ratu. Iratu Nangun Samati. Rikalaning anggan Palungguh Ratu, risada kala uleng sayuwakti anggan Palungguh Ratu nglarang tapa yoga samadhin Ratu. Magitan kening pinulang. Dumugi astu pasikian titiang nenten kekeneng antuk sotsot upadrawa, nenten kekeneng antuk tulah pamidi. Wiréh saking manah ibu. Riantuk jalarané titiang sané ngawanang sakadi asapunika, kalintang ibuk, kalintang paling sayuwakti padéwékan titiangé Ratu. Boya saking manah ongan. Boya ja sangkaning titiang pongah juari sayuwakti padéwékan titiangé Ratu. Mangaremi anak lanang nangun tapa. Waluyané sakadi nglelemes sayuwakti padéwékan titiangé, nguda kawéntenan Palungguh Iratu, rikalaning Iratu uleng sayuwakti ngamargiang tapa brata. Sang tapa masaur nimbang. Riwau asapunika daging pangandikan Ida Ni Diah Anggreni, nimbal né mangkin makadi kawéntenan Sang Anangun Yoga. Baos Ida nyunyur manis. Saha kadulurin antuk pangandikan Ida. Makenyung manis sayuwakti anggan Ida Ni Diah Anggreni. Manyelih Sang Hyang Semara. Waluyane kaselehin antuk anggan Ida Sang Hyang Semara, ri sajeroning anggan Ida Sang Anangun Tapa. Uda Déwa Istri Ayu. Duh, déwa, déwa sang maraga pawéstri. Dahating luih ayu jegég sayuwakti anggané déwané. Tan sandang ento né panjenengan. Déwa sang maraga istri, tan sandang malih nika panjangan, tan sandang malih punika baosan. Gelah manampi buah déwa nunas iwang. Nah, yén saparindikan nyén I Déwa ngidih pelih kapining tiang, sangkaning lascarya, lega sayuwakti manah titiangé jaga pacang manampén.